Khai le guai. Tuni Topa hong piak ni hoih ni manpha ni inah note mai-ah Topa hoihna pulak thei ni inah cidamna hong pia in hun manpha hong ngahsak i biak Pasian tungah lungdamna thu ka puak masa hi. Nakpi takin hampha ing. Note mai-ah din theihna ni inah Topa in cidamna le hun manpha hong piak laizang pen ka hamphatna mahmah hi. Topa mai-ah kilawmna khat zong nei keng, note mai-ah dingding kilawmna khat zong nei keng, ahi zongin Topa hong itna le hong hehpihnate khentuam nei lo Topa inah hong itna in kei nangawn hong ban ahih manin tunin ama hoihna hong pulak ding ka hi hi. Inah den inah, Lai Siangtho hong simna pen a Lai Siangtho i kammalte kibang lo inah kei deih lian pen, kei a sungah hong sim lai ning inah Rom a lian 5 Rom a lian 5 a neu 2 le 3, 2 pan 3 maw? Hih lai-ah kei a sungah ka deih lian pen bang hiam cih leh, ama hangin upna tawh tua i omna Pasian hehpihna sungah i tung hi a, Pasian tawh minthanna ngahkhawm ding ci-in lamen i hih manin i lungdam hi. Haksatna i tuah lai nangawnin i lungdam veve hi. Tua mun kiukiau hi ka deih guai. Haksatna i tuah lai nangawnin i lungdam veve hi. Leitungah i nuntak sung pen haksatna pen om den. A tam a tawm mimal kim om den. Haksatna pen om den hi. Tua haksatna i tuah lai nangawnah a lungdam veve, tua lungdam veve na, tua lungdamna koi pana hih Paul in ngah mawk hiam tuni inah hih lungdamna, lungdamna thu tuni inah, tawmkhat kikup ding kong teel a, tuate i pai ma inah mimal kim in tuni pen hun manpha hi a, tuni i hun pen zing ciang la kik thei nawn lo ding, tu hun lian pen tu hun lian manpha mahmah ahih manin tua hun manpha sungah Kha Siangtho mimal kim hong lawng a, tuni Topa in hong piak nop tua lungdamna, tua lungdamna i ngah kim theih nadingin mimal kim ki-apna nei masa ni. Inah na kihum unla, no zong na lungsim sung na ngen inla, i hunte Topa kiangah apna khat tomno khat nei pak ni. Lungdam lua ung ei Topa, tuni inah na bawlsa khuavak thakte, na Sabbath ni, na ni siangtho ni, tu hun lianin Topa nong piak thuphate a zang dingin ka kithawi laitakun kote tawh hun hong zang khawm inla, na Kha Siangtho mimal kim nong lawnna hangin Topa kei a kipan a za ngai khempeuh adingin kilamthang le kiphungvuhna, nangma sungah lungdamna, nangma nong hotkhiatna lungdamna, mawhmai kitelna hang lungdamna tawh inn lam a zuan dingin na tate mimal kim Topa na Kha Siangtho nong ompih a, hong hopih a, nong theihsak nopte nong hilh ding. Ka nuntakna uh nangma mai-in a cing zo lopi mah pen lungdamna ko-in ka Gumpa ka Topa Jesu Khazih min siangtho suang kong ngen, van a om Topa Pasian aw. Amen. Tu khit ciangin ah, Lai Siangtho sim thuah lai ni inah Habakuk a lian 3 a neu 17 pan 19 dong sim ning ei. Theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh a si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian pen hong honkhiapa ahih manin lungdamin ka kipak veve ding hi. Topa Pasian keima thahatna ahi, sakhi khe bangin ka khe hong zattelsak a, munsanna ah lungmuang takin kei hong paisak hi. Hih Habakuk lungdamna, mate, Paul i lungdamna, tuni inah tawmcik khat, kamsangnu i genna tungtawn in zong kikumsuk ni inah, Lai Siangtho zong, la zel ni inah. Isaiah lian 12 a neu 3 ah, tui siangtho in a dangtakte a lungdamsak bangin Pasian hotkhiatna in a mite lungdamsak hi. I lesson ah zong sin hang inah, Israel mite San Tuipi kantanpih inah, tua San Tuipi a kantan khit ciangin ah a lungdamna uh pen lungdam lua mahmah ahih tak ciangin a lungdamna uh la sa ziahziah inah, tua tuipi pana hotkhiatna a lungdamna uh pen kamsangnu in tuanpupa le kamsangte laimai khat kuakua bangci gen hiam cih leh, tua San Tuipi a kantan uh a lungdamna sanga a lungdam huai zaw Topa in hotkhiatna hong pia hi ci. Amen. Israel mite in tua San Tuipi kantan khitna hanga lungdamna a koh ziahzia phatna la a sak mah bangin, tunin Jesu hong hotkhiatna hanga lungdamna a lungsim sungah a ngaihsunsun, tua thu a phawk dente i lungsim sungah lungdamna tawh kidim inah phatna la sa den ding hi. Tunin tua hotkhiat lungdamna mimal kim in kingah tek a ngah khin zong om ding, a ngah nai lo zong om kha ding hi hang. Tua lungdamna pen nisial, zingsang sial i thaksuaksak den kul hi. Tua hotkhiatna lungdamna na ngah khin ahih leh na tan ding a lauhuai mahmah thu khat om ahi ve. Israel mite Khanaan gam pan, Egypt gam pan Khanaan gam zuan dingin a pai tak ciangin ah, tua Khanaan gam zuan a a pai nading uh a lamkal ah a lungkiat nadingin Satan in thangsiah pah lian hi ci. Ei zong Khanaan gam, vantung gam pai ding i kithawina, tua hotkhiat lungdamna i ngah khit takteh vantung gam tung lian nai lo ahih manin lamkal ah tua lungdamna hazat cihtak hang haza Satan in eite thangsiah den ahih manin nisial in Topa tawh i kizop ding ahi hi. Johan a lian 14, a neu 27 ah Topa Jesu in, keima neih bang lungnopna hong pia ning. Tua keima hong piak lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip lo pawl hi lo ahih manin, lau kei un la, lungkia kei un aw. Lau kei un cih takteh leitungah pen launa om den. Launa phukha ding, launa om ding ahih manin Topa Jesu in ah, lau kei un aw, ken leitung zo khin ka hi. Tua pen Topa tawh a kizom kinkente, Topa piak lungnopna, tua lungnopna i nei nai hiam? Jesu in keima neih bang lungnopna hong pia ning ci. Tua lungnopna hi, tua lungdamna hi i neih. Hih Habakuk te in ah, Paulu te in na ngah mawk ahih tak cianga, Paulu in bang ci, haksatna i tuah lai nangawn lungdam veve hi. Khangton lunggulh sungah, laimai 96 khawngah, Paulu pen khuavak in kaptuk khin, Topan zong hopih khin, ama nasem dia a sap lam zong Jesu in ah gen khin. Anani in ah thu ngetsak khin, a mit pan, a mit khuam lo lo pan khuavak mu khin hi napi in, tua hun manpha sehnel gamdaihna munah Paulu in ah Pasian thu lungngaih nadingin hun manpha khat ngah hi ci. Tua hun manpha sungah aman bang ci hiam cih leh, Paulu in ah, Topa in ah ka mawhna hong maisak takpi mah hiam? Mi siangthote a bawlsiatsakna, mi siangthote a bawlsiatna Topan mawhmaina pia takpi maw, pia takpi lo? Tua pen Paulu in a tel dong thu ngen in a lungsimah Topa lai den, lai den hi. Topa nong sawl takpi mah a hiam? Tua mawhmaina hong pia takpi mah hiam? Topa tawh kizom takpi maw, kizom takpi lo? Topan maisak maw, maisak lo? A tel dong thu ngen in ah, tua sehnel gamah Topa thu a lungngaih tak ciangin ah, Topa in ah mawhmaina a piak lam Paulu in tel mahmah ahih manin, tua lungdamna aman na ngah kha ahih manin, haksatna tuah lai nangawn lungdam veve. Amen. Ei zong tua lungdamna ciang i tun nai kei leh tua lungdamna ciang i zon ding. Suang manpha zon banga i zon ding. Kamsang nun bang ci hiam cih leh, tua hun pen, tu hun lian pen kham zahin manpha ahih manin, suang manpha zahin manpha ahih manin na hun manpha mawk beisak ken. Hih biakinn siangtho na tun theih nadingin ah na hun tampi na piak kul a, na vaiteng nusia na hih manin tunin tua mawhmaina lungdamna na ngah dong, na lungsim tawng panin Jesu na buan a, tua Jesu a hotkhiat lungdamna tawh na ciah ding pen tuni hun manpha hi. Amen. Khat veivei tak ciangin ah Israel mite in ah Khanaan gam a tun takteh tua lungdamna ngah pan ding kisa kha uh hi. Tua lungdamna Topan Khanaan gam pia dingin ah Egypt gam pan la kha khin a, ahi hangin ah Topa tungah lungdam lo ahih manin, den a i lesson sinna bang ci ta, phun thapai uh, phun thapai uh ahih manin, tua a phunphun manin a hun manpha teng uh taan mawk uh hi ci. Ei zong khat veivei takteh Topa hong piak thupha pen kihawmthawh den. I lungdamna pen, tuni-ah i lungdam ding pen i lungdam nading zing cianga dia bulhto zel. Maikal ah i lungdam nading maikal ah bulhto zel i hih manin, tua lungdamna a cingtak ngah kha lo hi veleh. Thuciamna le limte tawh Pasian in Abraham tungah lungdamna thu na hilh zo hi. Judah mite tungah Honpa in, na pu Abraham in zong kei hong mu khinin lungdam khin hi ci hi. Lungdamna thu Ahi Jesu hong pai takpi nading vai a theihsak nop man le a upna sittel nadingin Abraham kiangah a tapa tawh biakpiakna pia dingin Topa in sawl hi. Abraham tungah na tapa hong pia in, na tapa tawh kei hong bia in, biakpiakna hong pia in a cih pen tuan pupa le kamsangte sungah kamsang nun bang ci hiam cih leh tua hotkhiat lungdamna Topa in Abraham tungah theisak nuam ahih manin hih sittelna a pia hi ci. Abraham in tua hotkhiat lungdamna na tel khin lua ahih tak ciangah tua lungdamna tawh amah nungta ahih manin leitungah bangzah tah hau zongin ah sawlbuk khat, deubuk khat sungah om hi hial lel. Ama lamet bang leitung hi nawn lo. Aman tawntung nuntakna lamen ta ahih manin a leitung a nuntak sung mahmah pen aman khualzin pak bang, mate pemta pak bang ahihna kitel lua hi. Khat veivei tak ciangin ah leitungah i kikhual luat tak ciangin leitung lungnopnate, i vante tawh i lungdam nading. Khat veivei takte i tate pilna ngah dingin, i tate hong khan tak ciangin ah tua lungdamna ngah ding ci-in nu le pate in kilamen hi. Ahi hang khang pen mah tua lungdamna om lo. Lungdamna taktak pen Jesu sungah om ahih manin Topa in leitung nate tawh lungdamna koih lo hi. Inn le lo neih tak ciangin lungdam ding na kisak leh lungdamna cingtak leitungah ngah ngei lo ding hi hang. Na sih mateng, na sih khit dong lungdamna ngah kha lo ding hi teh. Tua ahih manin tua lungdamna pen tuni in ah Topa kiangah tua hotkhiatna a lungdamna i ngah dong i zon ding ahi. Suang manpha zon banga i zon ding ahi hi. Khangton lunggulh laimai 179 ah nupinu in ah Topa kiang pana hong pai kammal pen deihtaka ngai deda in ah Topa in thu a gengen takteh tua nupinu in hotkhiat lungdamna kitel ta ahih cianga Jesu tung pan mawhmaina ngah, ama i nuntakna sungah Jesu a kisap lam aman a theih takteh tua tui nuntakna tui Topa kiang pan dawn ahih manin tua a lungdamna pen gen zawh hi lo ci. Tua lungdam lua ahih manin a lampi ah mite tua lungdamna thu a mite a hawmsawn dingin a lampi ah nawh pai mahmah hi. Tunin tua lungdamna Jesu kiang pana hong pai lungdamna, mawhmai kitelna lungdamna na ngah takpi leh mi tungah gen nuam lua kisa hong kikham zongin ah hong kikham zo lo ding dan ahi ve. Na lungdamna teci na pan ngeingei kul. Mite a hawmsawn nuam lua hi nupinu pen a lampi ah nawh pai mahmah hi. Kamsang nun bang ci lai hiam cih leh tua nupinu pen a kikhel khit limin ah Topa kiangah mi tampi puak pah lian hi ci. Nungzuite sangin ah mi tampi puak zaw hi ci hi. Hih nupinu. Jakob tuikhuk gei-a nupinu Khanan, numei, Samaria numeinu, nupinu. Tua in ah Topa kiang pana hong pai lungdamna a ngah takteh tua lungdamna pen gen zawh hi lo. Lungdam lua mahmah ahih manin mi kiangah gen nuam lua kisa nawh pai sansan tang hial hi ci. Kamsang nu in ah bang ci hiam cih leh tuni a Topa thupha na san ding pen uai kaikai kei in. Satan in hih Israel mite pen bang pia hiam cih leh zekai nopna, uaikai nopna, phun nopna, tautau nopna lungsim pia ahih manin amau tua teng tawh awk khai manin Topa tungah lungdam sangsikin Topa piak thuphate a ngaihsut uh tak ciang lungkim zo lo ahih manin phunphun uh ahih manin lampi ah gulgu neite in ah tu-in tampi tak sih lo hi. Sawltakte nasep laimai, Paul lungdamna pen, Paul i lungdamna taktak pen aman banga lungdam lai hiam cih leh sihna guamthuk sungah mi tampi tak a kia ding pen aman tute va honkhia thei. Tuate tungah Topa hong hotkhiat lungdamna, a lungdamna va pulak thei, teci va pang thei manin a lungdamna taktak pen Honpa Khrist sangin lungdam hi. Tunin tua Topa hanga lungdamna i ngah leh Topa in ah tua na lungdamna uh, na hotkhiatna uh pen kong kepcingsak ding. Topa khut sungah om i hih nak leh pen i nuntakna pen muanhuai ding hi. Ahi hangin ah i lungdamna leitung thupha peuh ahih leh tunungin khatvei zong gen khin kha ning in ah Aizawl ah mihau khat in ah mawtaw teng 10 man lei inah. Tua teng 10 man a lei khit tak cianga ei lam mawtaw lei dan lua, amau sianpa i cianga lungdam lua. A pastor pau sam inah tua mawtaw ap. A nitaka mawtaw ai inah thu ngen inah lungdam zihziah inah. Tak ciang kikhen uh. A zingsang khuavak ma a tapa, a pa, nu le pa thawh ma tua mawtaw na hawl inah. Ngaizel kenah a mawtaw hawl kha, a mawtaw lah zancip, a tapa lah si. Tua lungdamna pen zan khat zong kikhom lo mate, leitung lungdamna pen. Lungdam lua kisa a mawtaw ai ziahziah. A zingsang takte a tapa in mawtaw hawl in. A tapa lah si. A mawtaw lah zan, tua lungdamna. Leitungah i lungdamna i koih khak leh tua lungdamna pen cingtak lo hi. Tuni-in gen nop taktak pen Jesu hotkhiatna hanga lungdamna. Tua i ngah dong i zon ding hi cih khat, hun tomno sungah kigen nuam hi hang. Tuanpupa le kamsangte laimai 2:22-ah a phunphun uh leh a tautau man un hun manpha teng bei hi. Kahla a lian 3 a neu 29, lametna om thei lai ahih manin phunphun pah huai dek lo hi ci maw. Tu-in a lungdam thei lohna uh tawh sihna ah amau le amau a kithunlut uh hi. Gampalak panin gul gupha mahmahte hong pai-in mite tu kawikawi hi. Kamsang nun tua sungah bang gen hiam cih leh, na thanemna mun na theih ding a thupi mah bangin na thahatna zong na theih kul hi ci. Khat veivei takte ei pen thanem kisa den. Kei pen kikhop hat keng, thunget zong hat keng, kei pen a tu ci ing, a thanem ing, i thanemna teng sial, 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 sial inah, tua i thanemna teng kisak theihpih. Ei hang kamsang nun bang ci hiam cih leh, na thanemna na theih mah bangin na thahatna zong na theih kul hi. Tunin i thahat theihna bang? Tua Jesu hanga thahatna i lak den ding ahi, ni zingsang sial in, nitak sial, zingsang sial lak den ding ahi. I thanemna bekbek ngaihsunsun lo ding e. I zawnna bekbek, i haksatna bekbek ngaihsunsun lo ding. Tuninah i thahatna zong i phawk kiukiau ding kisam hi. Tua lametna om thei lai ahih manin, Kahla lian 3-ah lametna om thei lai ahih manin phunphun pah huai dek lo hi ci maw. Isaiah a lian 61, a neu 10 uh sim ning. Topa hangin nakpi takin ka lungdam ding a, ka Pasian hangin kipakin ka diang ding hi. Bang hang hiam cih leh zipipa puan hoih tawh kizemin, mothaknu a suang manpha tawh a kizem mah bangin amah in hotkhiatna puan kei hong silhsak a, thumaanna puanpi tawh kei hong tuam khin hi. A neu 6 sim phei kik ning ei. Ahi hangin note pen Pasian siampite hong kici ding a, mihingte in note pen Pasian nasemte ci-in hong gen ding uh hi. Minamte hauhna teng note in na ne ding uh a, amau hauhna teng note in na kisaktheihpih ding uh hi. Note maizum tangin nopsakna a zah ni-in na ngah ding uh a, note mindaina tangin na ngahna sungah na lungdam ding uh hi. Tua ahih ciangin na gam sung uhah a zah nih na luah ding uh hi. Note pen tawntung lungdamna. Bang hang hiam cih leh keima hangin note pen tawntung lungdamna hi ding hi. Na gam sung uhah a zah nih na luah ding uh hi. Note a pen tawntung lungdamna hi ding hi. Tua Topa in ah hih teng piak khit takteh tua tawntung lungdamna i ngah nading ah Jesu khut tung pan i san kul hi. Den in ah i lasakna hih makaite lasakna sungah Topa min leh a ci ah, tua ka lungsim sungah khua hong vak takteh ka lung a dam thei tawntung ta cih la i sak laitakin e le guai. Tua lungdam, ka lungdam thei tawntung ta i ci ngam dia tuni-in? Ahih kei leh tua la bat saksak lai ding maw? Ahih kei leh tua lungdamna taktak, tu-in ka lung a dam thei tawntung ta i ci taktak ngam dia? Tua lungdam theih tawntungna pen Jesu sungah om hi. Khat veivei takteh Philippi a lian 4 a neu 4 sungah lungdam un ka hong cih ciang lungdam tawntung a cih pen, Tua lungdamna pen a Paulute a dia khawng kibulbul a Lai Siangtho i sim takteh. Ahi kei leh Paulu Lai Siangtho khawng i sim tak ciangah a Paulu bek neih dia simsim mawk. Lai Siangtho i sim tak ciangah ei a dia sim mahmah lo. Tua hotkhiatna, Jesu hotkhiatna mi tampi takte in lungdamin ngah tak leh ei a dia sim thei loin Lai Siangtho i sim ciangah a mi a dih leh a tua Lai Siangtho sungah a kigente a dia simsim mawk hi cia tua lungdamna ei a dia la thei lo hi ciangah lungdam thei lo. Kikhop khat veivei takte hun sau le cimtak phunpah. Tuni thugente siam kei siam lo phunpah. Tua pen bang hang? Topa hanga lungdam thei lo. Lungdamna cingtak ngah zo lo hih manin nuamsa thei lo hi a. Tua nopsakna taktak pen Jesu kiang bek a om hi. Biakinn sungah la siamte hangin nopna sak leh sauvei lo ding hi. Thugen siamte hangin nopna sak leh sauvei kikhan lo ding hi. Tunin tua nopsakna taktak pen Jesu khut tung pana na san ngeingei kul hi. Lai Siangtho na sim ciangin ah mi a din sim ken, nang a din sim in. Lai Siangtho sungah hong kigen thu khempeuh Jesu in ah nungzuite tungah a gen khempeuh nang zong Jesu nungzui na hih manin nang tungah hong gen in tunin kila thei lecin tua lungdamna ngah ding hi teh. Hih hun nunungah, hun nunung nai mahmah ta ahih manin ze-etna pen nasia mahmah. Abraham in ah tua Topa sapna a zak takteh a thunget pen a zah ni-in ngen hi. Topan sawl takpi maw, a tapa pen a piak dih, Topan sawl takpi maw, sawl takpi lo maw? Tel nuam lo mahmah ahih manin nidangah a thunget zah, a zah ni-in ngenin sun tawh zan tawh ngen tawntung ahih manin tua ze-etna panin ah suahtakna ngah hi. Aman Topa buan den hi. Tunin Topa tawh kizop taktak kei le maw, i biakinn pai khawng khat veivei tawh kicimtak lel ding hi. Kamsang nun bang ci hiam cih leh pawlkhat pen ama hanciamna tawh pai in ah sawtpi mah tung khop hi ci. Lam napi zong tung hi ci. Ahi hang ama hanciamna bekbek tawh ahih manin a sawtna takteh cimtak lua hi. Thunget pen cimtak lua, lasak zong cimtak lua. Na hoih sep dia sawtnate cimtak lua ahih manin nungkikin Pasian kiang pana hong pai hamphatna khempeuh tanlawh kik hi ci. Tua ahih manin tunin ei hanciamna hi lo dia, Jesu tung pana sanga Jesu tawh kizopna hanga gualzawhna i ngahna, tua lungdamna i ngah dih in ah suang manpha zon banga i zon dih hi cih khat tuni in ah hih hun tomno sungah kigen nuam ing. I thugenna pen nai lang bang cing ta ahih manin ah tua ciang ci ni in ah, ka kigin bel honpi khat om lai in ah, ahi hangin ah hun sau lo leh mate, 12 bang hong sat dih ta ahih manin ah khat veivei takteh hun sawt lua pen an zong tampi tak i thuh meimai hangin ah kine kei leh val leh pam mai ahih manin maw. Hiah tawmkhat i tawpkhak nading ah, tua lungdamna pen vantung mite in ah tua lungdamna hong tangko takteh vantung khempeuh lungdam in ah leitungah hong tuaksuk takteh vantung mite in bang ci hiam cih leh a deih mite tungah lungdamna om ta hen. Tua lungdamna pen vantung mite in ah hong puluak. Tua lungdamna Adam le Eva in ah hong theih takteh, Honpa hanga Eden ah lut kik dih ci hong theih takteh lungdam lua mahmah ahih manin a tapa a piak masa penpen Honpa dih na tuatua lawm mahmah in ah lungdam mahmah uh hi ci. Tua Eden ah lut kik thei dih hamphatna ngah ahih manin nakpi takin lungdam uh hi. Tuni in ah en gumpa in ah mawhmaina hong piaksa hi a, singlamteh tung pan hong tankhia in ah mawhmaina hong pia khin a, tua lungdamna tawh i lak a kei ka mawhna hong maisak taktak hi cih na tel leh, tuni in na mawhna Topa in hong maisak taktak hi cih na um ngam leh na lungdam loh phamawh. Tua lungdamna pen ip theih hi lo. Mite hong piak theih a kip lo pawl hi lo. Jesu tung pana na san leh tua mawhmaina hanga lungdamna na ngah ngeingei leh na lungdamna pen gen zawh hi lo ding. Na lungdamna pen mi tungah teci na pan ngeingei kul. Na nuntakna pen kikhel ngiat dih. Na lungdamna hanga na nuntakna kikhel ngiat dih na, na nuntakna hong kilamdang ngeingei dih. Ahi hang tua lungdamna na ngah kei a, na hanciamna tawh Sabbath man hi ci-a na kikhop mawkmawk leh, biakinn sungah na kikhop mawkmawk leh, khat veivei tak ciang na thangdah lel dih. Na lungkiatna hong om dih. Na hanciam semsem nop leh ze-etna hong hat semsem dih ahih manin lungkiatna hong nawk dih hi. Jesu khut tung pana thahatna, tua mawhmaina kitelna na ngah mateng na zon ding, tua pen nambat khat hi a. Tua na ngah tak cianginah guah nunung Topa nong pia ding a, amah tawh kizom tawntungte Topa nong cing den dinah, leitung lauhuaina sungah note hong ompih ding ka hih manin lau kei un aw, lungkia kei un aw, kei tawh kizom un, cinah Johan a lian 14 a neu 27 ah Jesu in hong kamciam hi ni. Tua kamciamte tuninah na up ngam a, na lak ngam ding, na zat ngam ding ahi hi. Inah Paul i neih bang lungnopna haksatna i tuah lai nangawnin i lungdam veve hi. Habakuk i lungdamna bang, tua ganbukte a hawm khit tak ciangah a lungdam hi lo. Ama lungdamna bang, Topa hong hotkhiatna hangin lungdamna, Topa hong hotkhiatna hangin lungdamin ka kipak veve ding hi. Tua lungdamna, Jesu hong hotkhiatna lungdamna tunin a ngah kim ciat ding leh upna tawh la ngam ciat dingin mimal kim thupha, mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Nidangin tua hotkhiat lungdamna na ngah khit ahih leh zong nisial a tua pen na thak suaksak den ding hi. Tua lungdamna Saul in ngah, Saul uh kumpipa in ngah khinin ahi hang tan kik ahi aw. Kha Siangtho nusia kik ahih manin tua lungdamna ngah nawn lo hi. Tua Kha Siangtho nasepna Saul uh kumpipa in zang ziahziah khin napi in Topa deihna bangin nungta lo ahih manin tua Kha Siangtho nusia kik a lunglen khuangaihna tawh kidim kik hi. Tua ahih manin nidanga na ngah ngeisa hotkhiat lungdamna na ngah khit leh zong nisial a na thak suaksak den ding hi cih khat tuninah kiphawksak nuam a, i phawk thu khempeuh a kiphawksak kik i hi a. Tuni tua lungdamna mimal inah ngah ta zen leng i pawlpi sung pen nak nop mahmah ding. Mate, thu ngen ni ci leng kisapsap kul lo ding. Kei thungen pai nuam ing ei, ken Topa phat nuam ing ei, kei biakinn a pai nuam ing ei. Khut khat tawi, khe khat tawi bang nungzuite hun lai-a ahi bangun tua khanlawhna i pawlpi sungah tua mawhmaina hang a lungdamna ngah tek leng maw, i nuntakna kilamdang ngeingei ding cinah tuninah Topa hoihna teci pangin mimal kim Topa in thupha hong pia hen.